Emang kenapa? Tadi gue lupa sahur. Ah, ya anak kecil aja. Nggak sahur, nggak puasa. Lu tau nggak hukumnya? Kalau sahur itu sunah. Puasa hukumnya wajib. Wah, lu tahu, Mon? Temon gitu loh. Lagian ngapain lu puasa-puasa keluyuran? Gue lagi nyari bukaan, Klis. Nyari bukaan jangan kesini, Mon. Ke pasar. Maksud gue nyari bukaan gratis. Lu tau nggak? Mentang-mentang gayanya kayak preman. Minum di tempat terbuka. Dia pikir dosa takut kali sama preman. Dasar nggak punya pikiran. Untung gue tahan godaan. Astagfirullahaladzim. Waktu itu jelek-jelekin orang ya. Itu kan mengurangi nilai pahala puasa. Nyesel ngabuburit jauh-jauh. Mana dari pagi lagi. Maksudnya mau ngelupain kalau lagi puasa, biar deket sama buka, malah deket sama batal. Maaf mas, sekarang jam berapa ya? Jam 3.45. Makasih mas. Ntar lagi buka nih. Kuat nggak ya gue? Tenggorokan kering, perut lapar, dengkul gemeter. Bener juga kata abang, kalau ngabuburit nggak perlu jauh-jauh. Itu matahari apa malaikat ya? Kemana si Temon ya? Udah jam segini belum balik-balik juga tuh anak. Apa jangan-jangan dia udah nggak puasa ya? Wah, beduk tuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kolak. Ya. Siapa itu ya? Suaranya bukan suara Temon. Waalaikumsalam. Ah, lo, Klis. Maghrib masih nagih hutang aja. Siapa yang mau nagih hutang, Del? Tuh, lihat teman lo tuh. Wah, kenapa nih? Tadi kabit ke muka bisa di jalan. Mon? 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 Udah imsak ya, Del? Wah, gitu gua. Imsak apaan? Orang baru maghrib. Maghrib? Bukannya mana? Ah, gua aja belum makan, Mon. Kan gua nungguin lo. Please, sini gua bilangin. Gua nggak punya duit, Del. Ya, gua nggak minta beli nasi bungkus. Curiga aja lo. Sini. Apa sih? Ini kan mas-mas ini udah bantuin Temon. Lo ambilin kolak di masjid 3, sekalian beliin sate buat gue berdua. Oh. Puasa. Puasa? Kalau minum? Kalau kayak gini batal nggak, Del? Ya lo lupa nggak? Kalau lupa? Kalau lupa nggak batal. Gue lupa, Del. Apa nggak ingat? Kalau nggak ingat? Nggak batal. Ah, gue nggak ingat kalau gitu, Del. Tapi lo nggak boleh pura-pura lupa. Kalau pura-pura? Ya batal. Berarti gue lupa, Del. Ya sengaja-sengajain juga nggak boleh, sengaja lupa gitu nggak boleh. Emang kalau sengaja? Ya batal. Oh, berarti gue nggak ingat. Lo lupa apa nggak ingat? Lupa, tapi nggak ingat. Alah, pura-pura nggak ingat aja lo. Gue ingat, tapi lupa. Lupa, tapi ingat. Yang mana yang nggak batal tadi ya? Lupa apa nggak ingat ya? Jam berapa sih nih? Kok dari tadi perasaan jam 11 mulu? Kenapa setiap kali bulan puasa waktu buka rasanya lama banget ya? Oh, mungkin perut gue belum terbiasa kali. Makanya jam segini udah lapar. Nanti buka pakai apa ya? Abdel nggak punya duit. Gue apa lagi? Lagian giliran gue lagi nyiapin untuk buka puasa. Ah, gue ingat sunnah Rasul. Berbukalah dengan yang manis, walaupun dengan sebiji kurma. Tapi pohon kurma nggak ada di sini. Mengkudu banyak, tapi pahit. Masa berbuka sama yang pahit? Apa gue cari aja di komplek ini ya? Rumah yang punya pohon buah-buahan, tapi rasanya manis. Ah, gue cari aja. Del, puasa tiduran. Siapa yang tiduran? Orang gue lagi baca. Ah, baca koran, korannya nempel sama muka. Mata gue minus, nggak bisa ngeliat jauh. Ah, ngeles aja lo, kayak petinju. Mau kemana sih, Lemon? Mau nyari bukaan. Mau nyari bukaan jam segini, pasar aja belum buka kali. Lagian lo emang punya duit? Ya nggak punya. Maksud gue, mau nyari bukaan gratis. Di mana bukaan ada yang gratis? Ah, udah tenang aja deh. Yang penting nanti begitu buka, taunya ada makanan. Mon, sekalian cari sahur gratis. Nyari sahur gratis, belum buka. Satam bulan puasa kerjanya tidur-tiduran aja. Bangun, please. Wah, iseng banget sih, Bapak. Nah, lu puasa kerjanya tidur aja. Siapa yang puasa? Lu nggak puasa? Kagak. Emang kenapa? Tadi gue lupa sahur. Ah, kayak anak kecil aja. Nggak sahur, nggak puasa. Lu tau nggak hukumnya? Kalau sahur itu sunah. Puasa hukumnya wajib. Wah, lu tahu, Mon? Temon gitu loh. Lagian ngapain lu puasa-puasa keluyuran? Gue lagi nyari bukaan, Klis. Nyari bukaan jangan kesini, Mon. Ke pasar. Maksud gue, nyari bukaan gratis. Lu tau nggak di komplek ini yang pohonnya lagi berbuah? Ada tuh, Mon. Rumahnya Pak Amir yang di pojokan sana, pohon jambunya lagi berbuah. Yah, tapi jangan deh. Lu nggak balik kasih. Jangankan lu minta jambunya, dosanya aja lu nggak balik kasih, Mon. Siapa yang mau minta dosanya? Gua aja udah kebanyakan dosa. Lu mau kasih? Ah, ogah. Gua nggak pelit kayak Pak Amir. Ogah. Lu ngapain tuh duduknya jauh-jauh? Ngomong lu kencengan, Mon. Emangnya kenapa? Lu kan lagi puasa, napas lu bau. Guys, gua kasih tau, guys. Bau mulut orang berpuasa di akhirat nanti itu wanginya sama seperti minyak wangi kasturi. Ya, itu mah di akhirat, Mon. Kalau di sini napas lu tetap bau, Mon. Nah, udah, gua mau ke rumah Pak Amir. Ah, percuma, Mon. Lu nggak balik kasih deh. Belum tentu, Klis. Kali aja di bulan puasa, Pak Amir mau beramal. Ah, ngapain dia beramal sama lu? Mendingan dia beramal nih sama yatim piatu, fakir miskin, kaum duafa. Nah, mendingan dia ke situ beramal. Lu tahu, Klis? Muklis gitu loh. Ah, gue lupa lagi. Untung nggak batal. Lu kasih taunya kecepatan sih, Del. Nunggu gua kenyang dulu, kek, baru lu ingetin. Itu jambu dari mana sih? Dari Pak Amir. Lo dikasih? Enggak. Terus? Ya gua ambil aja. Ya, itu mah nyolong, Mon. Puasa nyolong. Habis deh pahala puasa lo. Lo tinggal dapat lapar sama aus doang. Gua dapet jambu juga. Kalau dibilangin ya. Mon. Please, lo ngapain kesini? Bulan puasa masih nagih utang aja. Gua kesini bukan mau nagih utang. Gue cuma mau nanya sama si Temon. Mau nanya apaan lo? Mon, lu jadi ke rumah Pak Amir? Jadi. Wah, berarti lu dong yang nyolong jambunya. Enak aja gue nyolong. Tadinya gue mau minta, tapi Pak Amir nggak ada. Ya gue ambil aja. Emang kenapa sih, Klis? Gini, Del. Gue tadi dipanggil Pak RW. Katanya Pak RW, jambunya Pak Amir ada yang nyolong. Ya lu bilang aja, Klis, kalau lu nggak ngeliat siapa yang nyolong. Ah, udah, itu kan dosa. Ngomongin.